Sige, tayo iti World Pharmacist Day celebration. Babayan iti outreach program ka ng mga idol. With Idol Lawrence, health facts tayo mga idol. Kaya ito yung agundawa. IFM News. IFM News. IFM News. Health facts. Kaspa ng celebrar ti World Pharmacist Day ket nagturong ti grupo dagiti pharmacist Armada ti Pilipinas, Philippine National Police ken Advocacy Group iti Barangay 17 Santa Asuncion iti Elite San Nicolas para iti outreach program ken libreng gupit. Kuna ni mismo na Lisa Kabakungan, presidente ti Philippine Pharmacist Association Ilocos Norte Chapter ket nalaos ti panagyaman na gapot na natong palmetlayan iti daytoy kadwada dagiti kameng ti Philippine Air Force, Philippine Navy Marines ken Philippine Army ang nagisayangkat iti kastoy a klase nga outreach ket ditoy ang nagidubunong na pa iti vitamins ken makmakan para kadagiti residente iti nasao a lugar. At datay dito'y Barangay 17, Santa Asuncion, San Nicolas, kaputa umay tay celebraran iti World Pharmacist Day. Ngem September 25 iti fus-fusto nga pinang celebrar tayo. Ngem gapota iti nga aldaw lang panakasangot tay amin isu nga isuti pinangangay tay deti nga selebrasyon. Ti selebrasyon tay tatta ket simple lang. May selang outreach program ken libreng gupit. So partners tayo iti San Nicolas Municipal Police Station nga kadwa tayo nga umay ng kita possible barangay nga mabalin tayo nga idaton digiti simple lang nga regalo tayo. Kabayatan na kuna ti Kapitan Truly Pasamonte ket daytoy ti kaunan nga outreach program ken libreng gupit babayan iti Armada ti Pilipinas, PNP ken grupo dagiti pharmacy sa mapasamak iti lugar. Imbatad ni Kapitan Truly Pasamonte amang namnamada nga dan tumanan iti kasto pasamak iti uneg ti barangay da. Maragsakang may unay sarta first time in history nga dati kasto nga napasama ka dito nga barangay may ket ado dagiti na adal may mapa kadagiti inlawlaw dagiti pharmacist kanina maging aware da kadagiti nga bambanag ket tiyo umay mo ti Armada ti Pilipinas ditoy makipagpakita lang nga concern na kadagiti kababarangayan tayo alangang iti barangay may no dagiti entire Philippines. Manamnama nga daduntupay iti kasto nga aktibidad nga iswat ti Philippine Pharmacist Association Ilocos Norte Chapter. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.